Talofa I le nei fo ia wauli ai o whaapoponga o tala lau le tio Polenisia. O lo o tali te ele tusi tala sini o le tala mua media le sungalangi kirsoma. I le molianga leo leo o le whaia o le tala e tu umaula loa I le tamali I anga o leisi tangata. O le mta upulea na tue vala awai le vai so neil fa amsinonga fa aitu malo. O lo o tua ia le sungalangi se tala na ia tusia I lunga le social media a le kampani o lo ngalue ai le tala mua. O le tangi a le o whaasea I le tala tūsia, ua mōli ai e leo leo le sunga langi, ua taatia ai foi le nā tangi I le whaamasinonga. Peitai, ua tu atu le masino Novema o le tausanga nei, e vala awai le whaamasinonga o le tustala sinia. O le sunga langi kirsoma o le prestene o le asosi tustala ma le au whaasala laua Samoa. O fōlinga matanga o fie ma le tausa a fia, mata ata. O le tamaita I pese lau I loa mai New Zealand ya aratnana moli mawina ina ua ya asia le Radio Polynesia I Savalalo I le asolulua solua Yulai. Ma whaatala no ai ma le sunga le li pule ma pusua Corey Kyle I lunga o le Magic FM, Rudolph Kyle I lunga o le Star FM, ai o le sangi whaatalo whane mai le Talofa FM, ma vani tufunga ko se te vanga o le Malo FM, Starlight FM, News Male Production Division ale le tio Polynesia. Ma ia tala noa fia le whaatalinga o le taimi o le Samoan Vibes I le asto na inei talu o na ia taunu mai le asongafua. A wā o le au tū lava lea na malanga mai ai o le fia, o le whaafia, mo le whaafia ina o tātou tangata I ana pēsenga ma whatu. O le konseti o le Samoan Vibes he au fia ai maisi fo I tama whanau pepese a Samoa la wiloa, Waino, Punyala Vaa, Mr. Cowboy, Sam, Chugun, Poetic, Swiss, Tree, DJ Peter, Nato, Ben Solomona, Bay 685, DJ Grabo, Tōwhanga Mekema, DJ K, Male tamaita I pese lau loia Rabina Kau. Ua tofai, le fale ta alo numera tasi tona I mato, e totongi ne ulu fale, 5 tala, o le VIP se lau fulu, o lo langlangoina malosi le Samoa Vibes e le Vodafone Samoa. E tala ma le mita le nofotane a le pitonu o ala mutu I sale moa. I le mautu ma le maupopo le whaonga ino le vai ngā tupe a le lato nuu mo le miliona tala. Lea na fuai ati na e watino mai, mo lo lato waia I ala mutu. O le pitonu la ititi le valeo le fioanga o sale I moe tu I le pionga. Ai wha atu wai mo lo lato falkomiti fo I le tulimanu le pionga I lona pito I le sami. Na umusai le sto na ina te anei ma pati patiai le sao o le miliona tala. Wa tu wai le hall ala lata wa onga o le toe wha le leo vaenga o le whale a onga o le awala anga I atu iai ma le whale komiti lea wa tu ma tila I lunga ane o le sami o le awha atino I fo I asia singa a le fo ma e motu inga o le whanau ma isi mata upu wha atino a la mutu. O le pitonu o lea, e lea o le 5 se laulo na whaita wā whai, mai o le atofu so o tanga umalava I le whale komiti wa whaalu ai le 5 sulfitu wafe, fitu se lau fitu se fulu o le valu sfulu wafe o lato pitonu o le miliona lona tolu. O le ploketi ati na elfa inga malo o le fas, o isi vaenga o le seleni wa atofa mo pili o whana wa onga. O le ngāruenga whai whaatasil, whaamuta o le vevesi, whaamuta whaata wa inga o whala au whaasaina. O le ngāruenga whai whaatas fo il fausia o se Samoa saunga le mua pe on saunoa, le minista o leo whawalo Harry Schuster il sauninga na whaatama I aila au malosi mo whala au whaasail amtanga o vai so nei leo. O whailoa le itu lawa le ofisa o leo e tolu se la wono sifulu whana soli tu la fono, e au fiai malefitu sulfitu na wha oane le ofisa. A fe ono se lau tolu 5 whana, wha kilo kalama o whala au whaasai au fiai, wha lua tesima le 5 kalama o methamphetamine, ma le tolu tesima le iwa kilo kalama o marijuana. O vaenga umota ua ilunga na mauai ngā ruenga leo e pe o se whainga ma ngā ruenga whai whaatasi ma le tunu. O vaenga umaia o le whaanau e whaatino le tautua mo le saonga le mu o le tunu. Whai mea tonu ma le mulmulta ia o le tula fono e pe ona ta ua le tula wa leo. O le whaatinonga o le whaatama ia ina o nā mea tō tino il ofisa o leo, ia pia, sa mōli mawina e tangata whai ngā ruenga al malo, ai o suia malo mai whafo. E nisi o tala o whaafta ialo ia le mtanga luenga o vai whafo ma whaatawa I ngā Samoa, le fsosoni al malo New Zealand Australia, I le tau mwhainga e toe whaafo I saunga le mu mai sunga polino whalewa ai, mai isala elu. O vaenga o laulangi o vevesi ai tau o ili nei vai tau.
Mawhaafta iai fo'i ma le sunga Vincent Schmidt o lo oi isala elu sa whai ma so upu ia poli